Mebruk, ilul-d yiwen uqcic, ittunefk-aɣ-d yiwen n mmi-tneɣ. 700 iseggasen uqbel i d-iḍher Sidna Ɛisa deg ddunit, inebeh nnbi Icɛaya s imeslayen-agi. Ad ken-d-yefk Sidi Ṛebbi lɛalama s yiman-is. Attaya tilemẓit ad terfed s tadist, ad tesɛu mmi-s. Ad as-semmin Amanwil, yeɛni Ṛebbi yid-neɣ. Ula yiwen ur iẓri Ṛebbi. Mmi-s lwaḥid, win ilan deg yirebbi n baba-s, d netta i aɣ-t-isfehmen. Netta d ṣṣifa Ṛebbi, ur nettwali wara, d amenzu ɣef mkul lxelq. Yis ay ttwaxelqent leḥwayeǧ akk ilan deg igenwen n lqaɛa, tid ittwalin, tid ur nettwali wara, armi d lekrasi igelliden, d lḥekwam, d lɛalamat d tzemmar. Kulci ittwaxleq yis diɣen i netta. Zik, di lweqt n Sidna Adem, uqbel i yekcem ddnub deg ddunit, Ṛebbi iqerreb-d acḥal d abrid ɣer Sidna Adem ad ihder yid-s deg lejnan n Ɛiden. Lameɛna iɛṣa Ṛebbi. Deg wass-nni, ila lefraq gar Ṛebbi d bunadem. Ittwakteb d lbaṭel-nwen i ken-iferqen d Ṛebbi-nwen. D ddnubat-nwen i awen-iffren udem-is i wakken ur awen-d-isell ara. Dɣa, mi bdan ad ṭṭuqqten medden f wudem n lqaɛa, Ṛebbi iẓra accum n bunadem meqqer. Ixemmim n wul-is ttmalan kul ass ala ɣer ccer. Yendem Sidi Ṛebbi mi yuqem argaz ɣef lqaɛa, yenna-d: "Ad snegreɣ ɣef wudem n lqaɛa argaz-nni i xelqeɣ. Ad snegreɣ ɣef wudem n lqaɛa seg urgaz alma d lmal, d izerman lakked leḍyur igenni, alaxaṭer nedmeɣ imi ten-uqmeɣ." Zik-nni, ḥaca d Sidna Nuḥ i imenɛen, imi yella d aḥeqqi, netta d at uxxam-is. Ṛebbi yenna-yas imiren: "Tebteɣ ccarika-inu, yeɛni sya ɣer zdat, ur inegger ula yiwen s waman n ṭṭufan. Ur ittili wara maḍi ṭṭufan ara yessengren lqaɛa." Ass-agi, Sidi Ṛebbi iṣber ɣur-wen, imi ur yebɣi ara ad yessenger ula d yiwen, lameɛna ad awḍen akk ɣer ttuba. Daymi, mi ttwakemmlen lweqt, Ṛebbi iceggeɛ-d Mmi-s, yeɛni ṣṣifa-s, i d-ilulen si tmeṭṭut, i d-ilulen seddaw ccariɛa, iwakken ara yefdu wid ilan seddaw ccariɛa, iwakken ara d-nuɣal d arraw n Ṛebbi. Ṛebbi iṣfa, ulac deg-s lɛib. Ma nebɣa ad nili d arraw-is, isefk ad aɣ-iṣfu Ṛebbi s yiman-is, ad ikkes ddnub-nni i aɣ-iferqen yid-s. Ṛebbi iceggeɛ win ilan ṣṣifa-s, yeɛni Sidna Ɛisa, iwakken ad aɣ-ifdu. Daymi, di lweqt-agi, nekni ilan d at Lmasiḥ, nefṛeḥ s talalit-is, s talalit n umsellek i aɣ-iselken bu zzmik. Ataya wamek teḍra talalit n Sidna Ɛisa. Di waggur wis 6, Ṛebbi iceggeɛ lmelk Ǧibril ɣer yiwet teqcict izedɣen di Naṣira, tamdint ilan di Jellil. Taqcict-nni, d Yusef i tt-yuɣen, yiwen ilemẓi deg uxxam n Dawed, lameɛna mazal ur teddi ara tislit lweqt-nni. Yekcem ɣur-s lmelk, yenna-yas: "Laslama a lala. Ṛebbi ixdem-am lemzeyya tameqqrant, ila yid-m." Meryem ur tefhim ara lmeɛna imeslayen-agi n lmelk, tugad nezzeh. Lameɛna lmelk, imi yeẓra lxuf i tugad, yenna-yas: "Ur ttagad ara a Meryama, alaxaṭer tufiḍ lemzeyya ɣer Ṛebbi. Aql-akem-id ad terfdeḍ s tadist, ad tesɛuḍ aqcic, ad as-tsemmiḍ Ɛisa. Ad yili d ameqqran zdat medden, ad ittusemmi d mmi-s n Ṛebbi Ttɛala. Ṛebbi ad t-yerr d agellid am jeddi-s Dawed, dɣa ad iselṭen ɣef uxxam n Yeɛqub i dayem, sselṭna-s ur tettfak ara maḍi." Meryem tessuter-as i lmelk: "Amek ara yeḍru annect-agi, imi ur ssneɣ ula yiwen urgaz?" Lmelk iǧaweb-as: "Ad yers fell-am Ṛṛuḥ Lqudus, tazmert n Ṛebbi Ttɛala ad kem-iɣumm s tili-ines. Daymi aqcic iqedsen ara ilalen seg-m ad ittusemmi d mmi-s n Ṛebbi, imi ur yesɛi ara baba-s deg ddunit." Imiren Meryama, ittwaxeṭben i Yusef, terfed s tadist uqbel i tedda tislit. Yusef ilan d argaz lḥeqq, ur yebɣi ara ad yawi lɛar fell-as, daymi iɛewwel ad s-ibru s tuffra. Lameɛna, akken ittxemmim ɣef wayagi, iḍher-as lmelk s targit, yenna-yas: "A Yusef, mmi-s n Dawed, Ur ttagad ara ad tqebleḍ Meryama d tameṭṭut-ik, alaxaṭer tadist-is tekka-d seg Ṛṛuḥ Lqudus. Aqcic-agi ara tesɛu, ad as-tsemmiḍ Ɛisa, yeɛni amsellek, alaxaṭer d netta ara iselken lǧens-is si ddnubat-sen. Ayagi merra iḍra iwakken ara yettukemmel ayen i d-yenna Ṛebbi s nnbi. Ad taya yiwet lɛetqa, ad terfed s tadist, ad tesɛu aqcic, ad as-tsemmiḍ Amanwil, ɛni Ṛebbi yid-neɣ. Mi d-yuki Yusef seg yiḍes, ixdem akken i s-yenna lmelk, iwwi Meryama s axxam-is, lameɛna ur yekcim ara ɣur-s armi i d-turu, armi tesɛa aqcic-nni i s-semman Ɛisa. Mbeɛd cwiya ɣef lweqt mi d-inebbeh nnbi Icɛaya ɣef talalit n Lmasiḥ, inebbeh yiwen n nnbi nniḍen, yenna-d anida ara ilal. Ataya wayen yettwaketben. I kemmini, a temdint n Bitlḥem, ulamma tmecṭuḥeḍ gar waṭas n temdinin nniḍen di tmurt n Hudiya, seg-i ara yeffeɣ sɣur-i win ara iḥekmen. Laṣel-is si zik i yella, ad yili diɣen si dayem ɣer dayem. Ad iban, ad iḥkem s tazmert n Ṛebbi, s yisem n Sidi Ṛebbi-ines, alaxaṭer ad ittuḥamed isem-is armi d ixfawen n ddunit, d netta ara d-yawi lɛafya ɣef lqaɛa. Ɛeddan akteṛ n 600 iseggasen, dɣa di lweqt mi yeḥkem Qayṣer Urustus di tmurt n Hudya, iffeɣ-d lameṛ belli isefk-asen i medden irkul ad ṛuḥen ɣer temdint lejdud-nsen ad ttujerden. Imi Yusef yella deg uxxam n Dawed, ilulen di Bitlḥem, iṛuḥ si Naṣira, anida yezdeɣ, ɣer temdint-nni n jeddi-s Dawed. Tedda diɣen Meryama, ittwaxetben yis, ilan s tadist. Akken qqimen di Bitlḥem, iwweḍ-d lweqt mi ara d-taru Meryama, ilul-d dinna mmi-s amenzu, tettel-it, tsers-it deg lemdawed, imi ulac amkan anida ara nsen di lfenduq. Iḍ-nni, llan kra imeksawen yensan deg yigran imi ttɛassan iqeḍaren-nsen. Iḍher-asen lmelk n Ṛebbi, lɛaḍima n Ṛebbi tfeǧǧeǧ-iten tezzi-yasen, ugaden nezzeh. Lameɛna yenna-yasen lmelk, acu ɣef txelɛem akka-gini? Usiɣ-d sɣur Ṛebbi ad ken-d-awiɣ kra lexbar lɛali. Iḍ-agi, di temdint n Dawed, ilul-d amsellek-nwen, win ilan d Lmasiḥ d Ssid. Ataya wamek ara tɛeqlem. Ad tafem llufan-nni yettel iṭṭes di lemdawed. Di taswiɛt-nni, yiwen n lmeḥella n lmelaykat igenni, mlilen-d nutni s lmelk i asen-ihedṛen i yimeksawen, ḍekkren ḥemden Ṛebbi, nnan, ad ittubarek Ṛebbi ilan deg igenni ɛlayen, lehna i yimezdaɣ n lqaɛa ixedmen akk lebɣi-ines. Mi ten-ǧǧan lmelaykat ad uɣalen ɣer igenni, imeksawen ḍebbren wway gar-asen, nnant-d, iyyaw ad nruḥ ɣer Bitlḥem, ad nẓer s wallen-nneɣ ayen yeḍran, ayen ɣef ay aɣ-ixebber Ṛebbi. Dɣa ruḥen s lemɣawla, ufan Meryama d Yusef, lakked lṭufan-nni ittellen iṭṭes di lemdawed. Mi t-ẓran imeksawen, ruḥen ḥkan ayen i sen-yenna lmelk ɣef uqcic-nni. Wid yeslan cchada-nsen uhmen swaswa. Ma d Meryama, tḥerrez irkul leḥwayeǧ-agi deg wul-is, tḥebbir fell-asen. Imiren imeksawen uɣalen ɣer iquḍaren-nsen. Akken ddan deg ubrid, ḥemden, cekkren Ṛebbi ɣef wayen i slan sɣur lmelk d wayen i ẓran s wallen-nsen. Akken d lɛadda n tmurt, aqcic-nni ixten mi yesɛa 8 yam deg leɛmer-is, semman-as Ɛisa. Isem-is ifka lmelk uqbel i terfed tadist Meryama. Ɛeddan sin wagguren nniḍen, ruḥen Meryama d Yusef ɣer lǧameɛ, wwin yid-sen llufan-nni Ɛisa. Ila yiwen umrabeḍ izedɣen Bit Lmuqeddes, isem-is Semɛun. Argaz-nni d aḥeqqi, ittaggaden Ṛebbi, ittraǧu leslak n lǧens-is. D Ṛṛuḥ Lqudus ilan yid-s i t-isfehmen ur ittmettat ara uqbel ara iẓer Lmasiḥ. Akken ittuḥerres s Ṛṛuḥ, Semɛun ikcem ɣer lǧameɛ di taswiɛt mi kecmen Meryama d Yusef s uqcic-nni ameẓyan. Dɣa Semɛun yerfed-it deg iɣallen-is, icekkeṛ Ṛebbi, inna-d: Tura a Ṛebbi, imi ur tettuḍ ara lweɛd-ik i uqeddac-ik, anef-as ad immet di lehna. Alaxaṭer allen-iw ẓrant leslak-iw, imi theggiḍ zdat medden irkul tafat ara ifeǧǧeǧen abrid i wat leǧnas, tin ara yerren lɛaḍima i lǧens-ik Isṛayil. Imawlan n uqcic-nni uhmen mi slan ayen i d-yenna Semɛun fell-as. Semɛun iburek-iten diɣen, yenna-yas i Meryama: Ṛebbi yextar uqcic-agi ad yuɣal d ssebba n uɣluy i kra n medden n Bni Isṛayil, lameɛna i wiyeḍ ad yuɣal d lbaraka. Yis ara ttwakecfen lbaḍnat n waṭas n wulawen. Ar ass-agi, Sidna Ɛisa yuɣal d ssebba n uɣluy i waṭas n Bani Isṛayil yugin ad t-qeblen d Lmasiḥ-nsen. Daymi ay ldin tewwura n leslak i wat leǧnas nniḍen. Ittwakteb Inǧil d tazmert n Ṛebbi n leslak i mkul win yumnen, tazwara i Yudayen, ubeɛd i leǧnas nniḍen, alaxaṭer deg-s ittwakacef lḥeqq n Ṛebbi s laman. Ilul-aɣ-d yiwen uqcic. Tura ila ɣef uyeffus n Ṛebbi, imi ikemmel lecɣel i s-ifka Ṛebbi di ddunit. Sidna Ɛisa yemmut, yeḥya-d, iwakken ara ken-isellek ula d kunwi si ddnubat-nwen, ma tetteklem fell-as. Ferḥet, ferḥet a medden irkul ass-a, imi d-ilul umsellek Sidna Ɛisa. Fell-as i d-xebbren lqanun lenbiya, ɣur-s i tella tasarut lɛaḍima. Ay lmumnin, iyyaw tuqa ad tɛebdem win ɣef Ǧibril yewwi lexbar imeɛnen. D Lmasiḥ d amsellek i d-ilulen, win yumnen yis ad idir i dayem.